Tātou tāpua I le tua. Lato uma o e matatau I le li, o e savavali I o nala. A wai te ai me ngā lue ai o lima, e ia te oe le manuia, e ia te oe foi le lei. E a vela wa vape o le vine fua tele mai I totono o lo fale, o lau whanau e pe o tamai o live vanga vangai lau lao ai. Whauta, e whaapeo na manuia o le tangata e matau I le lii. E o tātou te tālo. Pa ia lava lau fio le atua o le na whaia le langi, ma le lalolangi ma meo tumu ai. O e whai o le atua na e whaia le tangata I lo lava whātusa, ma e manawa iai le mana vaola. O loa nganga ina ia mafuta le tangata malawa fio. E au aulu fale mai lau whanau I lo malu malu nei. O la matau mafutanga wha le tapua inga I lawa fio. Te o matau sula ina le alofa ma le anga le lei, ma le whamaoni o oe lo matau atua. Ai vai ma le ato atua I matau. E le a unga foi lo matu whea ngai ma oe lo matu atua, a nganga pa iai. A fia mai e te tauto o lua ina o matu nganga tāpua. Se o matu whai ai le tāpua inga I le nganga ma le whamaoni. A ia vealawa mavi inga I la wafia o le atua le tamale alo ma le nganga pa ia. Amene. Tātou vi le tua le pese salau ma le lua.
whaitau le tus pa ia. Tus whiwhilion nei aso e tusa malwhasolongo tus whaitau aso o mai le whenga inga fau. Tusa le vanglia mātaio. O lonu tau koe luas fu malwha. Tātou te whaitau whewai mai le whaiu mua e whangata mai le whaiu koe fu malwha. Mātaio I lonu tau koe luas fu malwha. Whaiu mua e whangata mai le whaiu koe fu malwha. Tātou te whaitau whewai ai. O na uru whafo leo Iesu ua maliu ese I le malu. O na mai ai leo o na so ia te ia e whaasino ia te ia I whale o le malu. O nofo o ia I le maunga olive. O no mai ai leo le au so ia te ia ua na o I lātou ua whapea mai. Ia e whetalai mai a te mātou po a whea ia mea pese a foi le whailonga o lo maliu mai ma le ngata anga o le lolangi. A wae tō tele e o mai lo ingoa ua whapeane o au nei o le keriso. Lātou te whasi sei na whoi tangata e tō tele. A wae si le taua e le tasinu ma le tasi malo I le tasi malo o na o mai ai leo onge ma mafui I lea mea ma lea mea. O lātou tuina atu ai leo o tau I le pupua ngā ma lātou fasio tia o tau I no sia foi o tau e nu uma o no o lo ingoa. E tu mai foi profeta pepelo e toteli, la tau te fase se foi tangata e toteli. Ao le tu mau se iau I le ngata anga e whao laina lea. Ka manua mai le nganga o le atua le tātou whaitau ma whalongolongo I ana whionga tu mau ati a te ia lona lava vi inga nei se iau I le whavavau lava. Amene. Pese ua Sauniga le aonga sama tu pulanga tātou te vi ai.
o malo uma i le nei lalolangi. A wao oe o le atua o tangata uma, a wao lau fio na e whaia le lalolangi ma meo tumu ai, ma e whaia le tangata i lou lava whātusa. O e wai te pena ina le soifua ma le ola o i mātou uma lava teito tasi. Wa e foa ilo mātou wola, wa e foa ilo mātou malosi, wa e foa i o mātou tāleni, wa e foa i fo ilo mātou wola whaao ngā ina ma le ola tau tua o tangata mō lau fio. Wa e foa i mai ai mātou, awa noa e whao ngā ina ai o mātou tangata i so se whātinonga o e tutofi ma Vailaau wai mātou. Wa e foai o mātou mawhitanga i tutono a inga, mawhitanga i tutono a o onga mga ruenga. A o mātou mawhitanga fo i tutono o lau e kalesia ma lau talalirei. Wa e tapena ina mea uma lava i lo mātanga o fie ma lo lelei. E na ia whaao ngā ina ai le tangata o se mea whai ngā ruenga ao ngā mō lau fio. Mātou whawhtai ono o le vai aso ua ma vai atu. Le whaao ngā ina i mātou teito tasi tiu te mawhaiva o e tutofi ma Vailaau ai mātou. O mātou whanau i tutonua o onga ma le sailinga o le poto ma le atamai. O whanau foi ma sui o lau kalesia i tutono ngā luenga ua e tutofi ma Vailaau ai mātou. Ngā luenga whale malo, ngā luenga wha company. E o lava i ngā luenga i tutono o mātou loto i whale a inga. A le soi fua ngā lulue foi o tangata. O foi natu i lau fio e ala i lau tala li lei. O mātou tau tua ma au nai lo mātou whātua tua i ate oe. Ma lo alofa tū noa o whālia e ala ia Yesu Keriso. Haftai ono lau whāsoa me tua i ai lo mātou wola. O a o mātou tāno lima ma maua. O mātou a ai ma maa ona o mātou whiinu ma mālilie. O mātou lava ma maua lo mātou mawhanawhana. Ono mea le lei tele wa e fo ina mai ai mātou. Haftai ono mātou a inga, mātua ma whanau. Ma au mea lofa tangata e te whaasoa mai pea i lea au ngā tūpulanga ma lea au ngā tūpulanga. O tofi wa e fo ina mai ai mātou. Ma mātou mawhitanga whaunu ngā li. Mawhitanga o mātua ma whanau. Mātou vi ia lavalau a fio ono loa lofa ma loa ngalilei. Mātou whawhitai ono lau e kalesia. O a vea manofuanga o lo mātou o mai whātasi whāle whātua tua. Ino o mātou i loa ma mautinoa. E le ono o so mātou le lei ma so mātou malosi. E le ono o so mātou atawai mani o mātou o ngawā. Ai ono o oe o le atua ua e alofa tū noa mai ma ua e whāsoa mai ai mātou. Whao ngā ina ai o mātou ola ma tau tua ai le tangata i ate oe. Ma ua vea i lau e kalesia ma no fuanga mātou te o mai whātasi e vivi ma whawhetai ma whamanu, a tia e o mātou wola whale nganga. I lo mātou whalongolongo i lo wheta lai mai pēr i ai mātou e ala i au a whionga. Mātou whawhetai o nol nei e tunu o mātou no nofo ai ma ua vai tamaina o mātou wola. A tia e ai o mātou ai ngā tia e ai a mātou whanau, sa ili ai o mātou lumanai. Ai maise lo mātou wola o atia e ai lau e kalesia mātou te whafo i ai pēlevi inga ma le whanetanga i lau e fio. Mātou whaftai ono o e fionga, mātou te whaitau ai ma whalongolongo ai, au whita lai mai lau e fio, e te tāpa saina o mātou wola ma mātou savalinga o le neilalolangi.
Ina ia vea ua fionga e whai masulu i o mātou vai, ma taitai tama i o mātou ala. Mātou whawhitai o no loa nganga pa ia e tauto o lua ina pia i mātou. Ao ina tau teva la mātou savali, e whatunu tonu i mātou le musumusunga lilo a loa nganga pa ia. Mātou te i loa ai lo finangalo, ma mātou tau iwi ai ma tau mawhai. Ina iau mātou sawa vali i ala o lawa fio. Mātou whaftai o no le whao le tanga o le tangatanga sala. Tōngi ola o Sauniga lawa fio e ala i lo lavalo pele o Yesu Keriso. O le na fio mai, mana whaia le taulanga i lona lava soi fua atotoa. Ma lona soi fua mama. O whai mataulanga o le whao le tanga, mō le tangatanga sala, o i mātou uma ma le lololangi atoa, Sauniga i Yesu Keriso lo mātou whao laina. Wa mawhai e ona awa noa lo mātou ala i lau fio, wao ia lava na whetalai o le ala ma le upumoni ma le ola e le aluatu lava se tasi le tamaa, pea le ui mai atea. Mātou whawhitai ono lona maliu malona toi soifua manu malo. No a vea ma wha moe ola o le tangata whatua tua. E le ngata i le ola nei mea mātou ke whatua tua i lau fio. A wai Sauniga le ola whawa vau whatasi ma oe i lo malo. Mātou whatua ese ma o atu i o lumai tuli vai o mātou o nganga. Tamai se e whamangalo mai mātou. Anga sala i mātou te totas. Te leo mātou le ato toa i o luma. Te leo mātou vai vainga. E o ilawa iso mātou nau e fia whai mea le lei ma fia whai mea sili. A i mātou lava o le fotu o le anga māsei. A o mātou o atu o i mātou o lau whanau le tamai. Whamangalo mai mātou te totas. A mangalo mātou a inga, a mangalo mātou whanau. A mangalo le nei au lotu, ma le nei e kalesia i lo mātou wola ngāru lue, ma le ole tau tua le tau, i lau a fio ma lo finangalo. Ala ese o lo mātou wola mōli mau, ma i tu tino lo mātou ngāru lue ai. Mātou te talo se e whamangalo mai mātou. Awa mātou whātumutumu lima le ola ngāru lue ma le ola tautua. Mātou i loa lava, o i mātou lava o le foto le ang mase tamā. A mangalo mai mātou o lau whanau. Mātou stalo tui nātu, la mātou o lotu ma le kalesia nei o luma se i e whamania mai. Ala e se ese o lo mātou ola mōri mau. O i tu tino ese o mātou ngāru lue ai ma whaatino ai lo mātou wola tautua, mātou tālo se e whamanuia mai. O tai ua uma o na tō fia ma o e fōina mai ai lātou, le poto malea ta mai e teita ina ai lau whe au ma lau ngāruenga, mātou tālo ia e whamanuia mai. Mātou tālo mō le soifua ma le ola whale nganga o lau e kalesia ma i e mātutua se iau o lava i a mātou whanawiti. Ngao i lava i mātou. Ai mātou te o atu e na ia awa i mailo nganga mo i mātou e teita ina i o mātou loto ma o mātou nganga. E na ia o mātou loa o na tautua ina lawa fio ma lo finangalo. Mātou tālo mō le nei e tuno ni usila o mātou no nofo ai. A tia e ai o mātou ai ngā tia e ai o mātou whanau. Sa ili manui ai mātou mōlo mātou wola i le tino nei. Maise o lau e kale o mātou mafau fau ma o mātou nganga. Te teime mātou whalongo longo e wheta laila o fio. Te tala la mātou whalongo, te tala o mātou loto ma o mātou nganga. Mātou te loa ai lo whetalai mai. Ma vea i pēa o whionga e whai masulu o mātou vai. Se mala malama i o mātou ala. O ia mātou tālo.
talo le leoa ai le leo la Vailaau whaafofonga lo mātou ta mawhaia lo lava finangalo ai le o mātou lotu. Wa mātou talo ma Vailaau e ala ia Yesu Keriso. Le ali mal whaolo le wa o ao i mātou i talo lo mātou ta mai o le langi. Lo suafa yo mailo malo. Ia whaia lo finangalo i le lo langi e peo no whaia le langi. Ia e fo ai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou o sala. Peo i mātou fo i ono mātou whamangalo i nātu. Ia e wanga le anga mai i a te mātou. Au a fo i te teita ina i mātou i whao sosonga. Ia e la vea i a i mātou ai le leanga. Au ai o le malo ma le mana. A toa malevi ingai whawa waulau. Amen. Pese salau lima sfumale walu tātou te pese ai. Au i nail tātou. Oai.
Tele lava masoloi lo alofa ma lo wanga le lei whaasoa mai o matuola. O nisi nei o au foai ma lau whaasafua moi matou. Au fua foi o le ola ngā lurue ma le ola tautua o tangata. Au matou o foi natu onia matou tauranga mo lau fe au ma lau ngā renga whapa ia mai le ola foai. E siliona e whapa ina lo matu ola whao ngaina. O ni taulanga ola mo lau fio. O no lolo swafa Yesu. Amen. Sua foi, Yesu Keriso te mai fatalo fatua i pa ia malu le tatu lotu male e kalesia i nei foi taiao. A vai foi sulo le tino ia o tatu faitapu inga fatas manisio along fanau le tatu lotu male kalesia fai malanga mai i sivaenga o le tunu ia fa foi o tunu i fafo. E o tātou mafuta whātasi ma whaitapua inga i le tātou au lotu ma le kalesia nei. A lorso i fua maua ma le langi mamā. Hatara whātfoi pa ia leo whinga luenga. Ia, sunga ia wao. Whai malanga mai nisi o vaenga o le tātou atunu nei o le mea o ngā lue mtautu ai. Ia, ma lo le so i fua maua ma le langi mamā. Lofa maleanga le lei o le tua o lo whao ngai nai o tu so i fua. Ia, ai maise o le atamai ma le poto e ngāru ai. Tau tua ina pēr o tātou o tua i so se vaenga o ngāruenga o lo tu ngāru ai. Mā lor so i whamaua ma le langi mā. Ia whaftai o tātou mafuta ma hei loa i foi le asamul muli nei o nei masina. Ia, whatalofa foi ai lātou e o lo tāpua i mamau mai. E ngata i tonu o maota malawa ma inga e whapea foi o nisi o vaenga o le lorolangi. Ia o lo mawhai o nou tau whai tāpua inga whatasi mai ai ma le tātou o lotu ma le kalesia. Ia i le nei tae au. E o tātou tālo. Ia malia upolo ngutu ma mafaufonga o matou loto i lau whafonga lo matou atua o lo matou papa ma lena te tongi ola ina i matou. Amene. Ia whanga ina le whai upo e se furu ma le tolu o le tusi sa whaita wina o le tusi o matai o ilon tau pe luas fu ma le whaa. A le whai upo e sifuru ma le tolu. A o le tu mau se iao i le ngata anga. E whaola ina lea. A o le tu mau se iao i le ngata anga e whaola ina lea. O le manatu au tu o le vai aso nei e whapeolo na whaita winga taua lunga o puapua ngā.
o le o mai o le malo. Taualunga o puapuanga o le o mai o le malo. Vai aso le nei ua toi au mai ai le tusi faitau aso, faitaunga o le tusi paia mai le tusi o mataio. Mo le isi lua vai aso nei ma le vai aso lumanai. Ai na a mata faitaunga mai le tusi o mataio le masino o Januari. A fai o tau mana tua e tātou au Lotu ma le whaapotutonga sa tātou faitauina le tusi o mataio mo vai aso e lua le masino o Januari. Mai sa au mai ai i vai aso i e lua o le masino o Januari e manatu au tu e whapea a matanga fau. Mai o le mata upu lea ma le manatu au tu leo le a matanga fau. Sa tātou whao ngā ina ia o ngā a Ioane le baptiso. Lea na ia fola ina ai le ola salamo. Mana au mai ai le fe au e winga i le fio mai o Yesu Keriso. Na te papatiso ina i tātou i le nganga pa ia ma le afi. Tau leo foi sa fai e Ioane lana folanga o te patiso atu i ate utou le vai. A lo muni mai le na te patiso ina i ate utou i le nganga ma le afi. Manatu au tūla lea na a mata ai le tatala ina o le whaunga ina o le tusi o mataio. Ma ngai ai ia mawhauwhaunga ia o onga a Ioane le baptiso. E ta pena ina ai le soifua o tangata mo le fio mai o le Mesia na te au maia le malo le atua. Ia lai ai le manatu au tū lea i a matanga leo le tausanga o le a matanga fau. Ona sole malesi vai aso whao ngai nai foi tusi whaitau mai le tusi o matai. Ma au mai ai le manatu au tu o le vai aso luna lua lea. A onga o le malo. A onga o le malo. Ma whao ngai nai tusi whaitau mai le la unga whaamu ia Yesu. Pea whai o tau manatua e tātou o Lotu sa o la unga i whaamu ia Yesu. Le la unga lea Yesu n tau poe 5, man tau poe 6, man tau poe 7. O lo a ngai la iai ia le manatu au tū lea. O awa onga o le malo. Ia ona ngatai leo le tusio matai o le lua vai aso na o Januari. A o le whao ngaina lona lua la lea o le tusio matai o le whaasolonga o tusio le tusi whaita waso. Leo o tu e tatala i le vai aso nei, ma le vai aso lumanai. O le laua tātou whaita wina le mtau poe lusu whaa. A le vai aso atoa o le whaasolo atua i mtau poe lusu whaa, whaasolo tu mtau poe lusu 5, lusu 6, ma le lusu 7. Se ia uma le vai aso o le aso maliu. Vai aso le angai atu Yesu Keriso i ona pupuanga ia ma le angai atu i lona whaasata roina. Ngā solonga la leo le o tusi whaita waso. A lea laua tātou o mai le uruai vai aso o le whaonga ino le tusi o mataio le vai aso nei. Lea laua o mai le manatu au tū le taua lunga o pupuanga o le o mai o le malo. Manatu au tū le o nei vai aso. O manatu e whaonga le manatu au tū le. Teitei nai tātou ma se o onga mai le atua mo i tātou i le nei asa. O le whai unga o le mta upu e luas fulma le tolu. O loo iai ia le whetalainga lea Yesu. E taua lunga ai le mta upu lea e luas fulma le tolu. A le mta upu le luas fulma le tolu. E fō linga mai, o lo mo moli ai e Yesu Keriso
ona manatu e a oai ai Yerusalema. Ma oai ai tai o le lotu iuteia, ona o lo lato o ese mai le finangalo o le atua. Ta upo lusu tolu a silisila iai o e wha pe wha lima on wha o ngai Yesu wha upunga lea oi tā lofa. Oi tā lofa ia te outou tā waso. Oi tā lofa ia te outou tusi upu ma Farisaio tangata whaafia me o tonu. Oi tā lofa ia te outou o tusi upu ma Farisaio tangata whaafia me o tonu. Oi tā lofa ia te outou tusi upu ma Farisaio tangata whaafia me o tonu. Tā upu atoa e losu maltoro, o loo au mai ai feta lainga ia Yesu o loo a ngai i le kalesia iuteia. Ma tai o le kalesia iuteia. A o loo whaiu lana tā upu e luas maltoro, i le feta lainga nei a Yesu. Jerusalem mai. O le fasiotia perfeta, ma fetongi I maa I e ua awina atu ia te oe. Ua tele lava o manao e whapoto I lau whanau. E pei o le mō na ofo fatai lana toloa I lalo I ona apa au. E le I mawhawhai o tō. Whauta. Ua tu ua lo o tō whale e whata funaina. A wau te whai atu ia te o tō. Tau te le toi loa mai au. Se ia o tau whai mai, ia manuia le maliu mai le suafo le li. Upu whaiu ia Yesu o le whai. I tangata iuteia, male kalesia iuteia, ma tai o le lotu iuteia. E whaiu ia I mta upu le luas fumaltolu. Ona solo le malta upu le luas fuma le fa le sa tatu whaitawina. A o lo ta tala le mta upu le luas fuma le fa. I le whai upu e wha peolo na whaitawina. Ona ulu fafo leo Yesu. Ua maliu ese I le malu. Ona ulu fafo leo Yesu. Ua maliu ese I le malu. Matau leo, o le malu. O le onga te tonunga le mu leo Yerusalema. Le Yerusalema le sa whai ai le talainga le Yesu le whai e ta upoe. Luas fumaltolu Yerusalem mai o le fasiotia perfeta ma fetongi I maa. I e wa awina atu ia te oe. Le Yerusalema na o lona onga te tonu. O le malu. A lea lau a matale ta upo e luas fuma le wha a o lo ta tala I wha upunga lea o na ulu fafo lea o Yesu ua maliu ese I le malu. O linga mai o se tangata ua teva. O linga mai o le furitua Yesu ia Yerusalema ma le malu. Le no foanga e whawhau ai le ola whale anganga o tangata Iuteia ma tangata Yerusalema. A leo a matal ta upo luas fuma le wha a e ta tala I le wha upunga lea. O maliu ese Yesu mai le malu. Ua furi tua Yesu I le malu. Le malu sa masani o na fio ia Yesu mana a ai tangata a leo a te tala ni ta upo luas fufa a te tala I wha upunga lea ua maliu ese Yesu mai le malu. Elai maadia I pea wawa ai le anga inga o le whamatala ina e matai o le tala o leo walu ese mai Yesu mai le malu. O leo ua furitua Yesu le malu. Ai o atu ona so. Ua fia tala noa ia Yesu.
Ma toe whaasino Iesu i le malumalu. Pe ona iai le whaupunga nai le whaiupu mua ona uru whafo leo Iesu o miliu ese i le malumalu. Ona o mai ai leo ona so i a te ia, whaasino i a te ia, i whale o le malumalu. Au whale i o le malumalu le sa whitalai Iesu i mta upo e lua si fulma le tolu. Ma ia whaia le whaupunga i whapea whauta. Ua tu ua lo o tau whale e whata funa ina. Nefta uma ona whaia Iesu lan whitalainga lea Jerusalem mai. Ia ma whamatala le whasioti o perfeta ma e sa awina mai le atua ia Jerusalema. Ia mana whaia le whitalainga lea whauta. Ua tu ua lo o tau whale. E whata funa ina. O lo whata tau i le ngata o le whale o le malumalu. A lo whata tau fo i le loto i whale o le lotu i utaia ua le toe a vea manofoanga e whatua tuaina. Le laua furitua Iesu i le malumalu. A leo o atu o na so ma wha pe e toe whaia Iesu se i sila atu i le matanga o fia o le malumalu. Tele tala o le malumalu lea i lona fausanga ma lona matanga o fie. Tele foli tamau a inga o lo afi le fauina o le malumalu lea. Lea ua tau mwhai atu so o Iesu ia Iesu se toe sila i le malumalu. Taimi lea, na whaia i loa i Iesu le whitalainga lea. Ua outou lei loa ea nei mea oma. E moni o te whai atu i ate utou. E leto e aise maa i lunga o le tasi maa. Ai uma o na solo ia i lalo. O le whitalinga whaperofeta lea a Iesu e whata tau ia Jerusalema. Ma whata tau i le malu lea. O lona matanga o fia o lo fausia ai. Ai peitai o le malu e leo au mai ai. Se fina ngalo o le atua. Na o le whatafuna ina. Wa vea le whilo inga lea Iesu maona so o loo a ngai le talanoanga i le malu. Maafuanga e momoli mai ai Iesu ni a onga tāua i ona so. Ma le au te mwhai au mai a nisio a onga mai le vaenga o tusi le sa tātou whaitau ina. E vea ma o onga moi tātou. O le talanoanga la lea Iesu o lo i tono mtau kua lua sifunga ma le wha. O lo wha i ngoa ina e tangatu e sue o le tusi pa ia e wha pea o le talanoanga i le maunga o olive. Ia po i lona ngana wha mata upu sili o le Olivet Discourse. O le whanatuanga i le vāo Iesu ma o na so i le maunga o olive. A loa ngai la latou vaai i Jerusalema ma ngai la latou vaai i le malumalu. Le laua whai le latou talanoanga. Ma le talanoanga la lea o le fesilia so o Iesu ia Iesu. Ia ma le talia Iesu. O le fisili lai whapea, ia e whetalai mai a te mātou. Pe o a whea ia mea. Mea lea e whatatau ia pe o a whea ia mea. O lo whatatau le whetalainga lea Iesu. E moni o te whai atu a te utou e leto e aise maa i lunga o le tasi maa. Ai uma o na solo ia i lalo. Ia o na sauro leo le fisili lea a so o Iesu e whetalai mai a te mātou. Po a whea e o ai ia mea. Pea se a foi le whai longa o loma liu mai. Ma le ngata anga o le laulangi. Ua sui e le fesili a so o Iesu, ia Iesu. Ia le anga inga o le talanoanga. O le whetalai atu Iesu e whatatau i le malu. A lea ua sui atoa e le fesilia o na so. O a whea tupu ai mea ia o e whetalai ai.
Awa foi ni fai longa matou te loa ai. Loa fio mai malengata anga o le laulang. Sui ato le mea loa anga iai le whainga le tanoanga. Ua vave o na o mawhauwhaunga o so Yesu. I le manatu leo le toia fio mai Yesu malengata anga o le laulang. Nia lai a fua e fisili lea. O a fea e o mai e mea. A wa foi fai longa o lo maliu mai malengata anga o le laulang. Tolu ni a onga ta ua o lo tau whai Yesu e au mai i lona tali ina o le fisili lea. E whai maa o onga i le ngata mo so o Yesu e whapena foi tātou. I le mata upu leo o whai ai le whangatuanga le ta ua o le Olivet Discourse po le talanoanga i le maunga o rive. Mai tolu la o onga tā ua o lo o mai Yesu mōmua. Ia outou i whaase se ina outou e se tasi. E fesili atu so Yesu e winga i le taimi ma le tu aso e o mai ai, mea ia o fetalai ai Yesu e le to e eise maa e tātia i lungo leisi maa a le asolo ia mea uma. Ona fesili leo so Yesu, o hawhea tu poeni me le ai te fetalai ai. Ai, e le tali la Yesu a mea o hawhea. Le tali Yesu e whapea e tō tele e o mai i lo ingoa ua whapea ni o au nei o le keriso la tō te whase se na foi tangata e tō tele ia o tō nei whase se na o tō e stasi. A onga lea Yesu le ua whai on so. O tō nei whase se na o tō o leanga e tō tele tangata o le ao mai ma whailo mai o i lātou o le keriso. Leo te whai atu ia te outou nei whase se ina outou. Ai tau nei, o le tātou tele ha tangata tau whase se i suafa o Yesu keriso. Le mau tāpua inga ese o loo aliae mai i le suafa o Yesu keriso lātou te taitai se ina tangata. O lātou lava manatu, ma o lātou lava talitonunga, leo ua toso ai, e le tō tele o tangata. O lava i tātou atunu i Samoa, o ei talitonunga le kerisiano, o alia e atu i tono le atunu, ma o muli e tō tele o tangata. O i tō inga o onga ia lea ua whautua ma la patai a Yesu i ona so. E na ua whesiringia e ona so, le taimi ma le tuaso le ngataanga ma le toe fio mai o Yesu. E le itali Yesu e winga i le ngataanga ma lona toe fio mai, e na tali Yesu i le lapata inga o tau o so. Ai o tau ne te ua whase se na o tau. O le whautuanga o lo ave i so Yesu, au le whautuanga foi au mai mo tātou. Au ai tō tele o tātou experience ina le mea lea o le awhea tō lea tangata tālai. Ia, o atu pepa lea tangata tālai. Ia, latu lea malana mawhauwhaunga whatālai. Ia matoso solo atua ia o tātou talitonunga. Pia fō linga mai e se sele mea lea tātou te iai. Lea lau whatalai Yesu, lea ai, awani whase ina o tō. Nau a fio mai Yesu keriso. Le to yeise si Yesu keriso e to e sau. Lea ua whamanino e Yesu se tasio vai inga masani. E mawhai ai o na pā o uma o ese tangata kerisiano vai inga lea o lea vanga ngō fie o tātou mawhauwhau.
Te vai ngā lea na pa ua I fwoi ewa ma tam. O le whaingo fio nā vanga le mawhau I mea se. Uma ona whatatia le atua mea uma ma mea whamalie na ile tangata ai na whaingo fia lava ona toso I na ua whai atu le ngata ia ewa ai le apulea ona pupula ai leo o urua mata. E vea foi o urua e pini atua. Toa se atoa ia lea o le mawhau. O le vai inga le nā, leo ua langa I Iesu le taimi na whai eila na tali o le so. Ai o tau o so I me neo whasena o tau en tangata. Vai foi o tau I me neo ua tupu ni taua mani vai inga tupu foi ni mafui e mani lolonga. Ai o tau whapea o whai longa ia o le ngataanga. Le lefta la Iesu. O mea umana o le amatanga o poponga. Le amatanga o poponga. Onga ia Iesu le ua au mai. E le ngata mo na so ai mo tātou. A le nganga o Iesu ina ia tū mau le tangata I lona whātua I le atua o le na fio mai e ala ia Iesu Keriso. O le fitoso ina tātou I. Ma whauwhaunga ma talitonunga o tangata. E is tangata e whaingofia ia o na toso lātou ma whauwhaunga. A maualon mea ai te mea lea wha. Ia pe maual tanga laisa mai lesia kalesia ia te ale o toso tua ia. Toso tua ia, toso tua I malto lua mal whanau. Ia mau atua ia whapena. Pe ua fua manuia o le atua. Ia I mea whale tino nei. O lei te mata e so o Iesu. E fo ringa mai o lae alua nganga o so o Iesu. Le matanga o fio le malu. Ma le matanga o fio mea o lo fausia maafi fia I te tono o le malu. Fo ringa mai ai o lo faalia ai le greatness o Yerusalema. Lea o tali Iesu. E leo meta ua na. O le metau, me neu whase ina o tau Lotu ola whātua tua ona o mea nā. Nā ongalona lua. E whea ngai lava tangata whātua tua ma puapua ngā. We will always face pain and difficulties in life. Nā whitalai ngā Iesu. Ona lato tu I nātua I leo o tau I le puapunga. Ma whasi o tia o tau e ino sia foi o tau e no uma ona o loo ingoa. O le whitalenga Iesu e whamatala mai e ai tātou. Whamatala foi ona so. E peila ma ona whea ngai Iesu Keriso ma ona puapunga. Ma ona whaingata ma lona whaasata roina. E whape nā foi ona so. Oh, lava iai tātou. We will definitely face pain, difficulties in life. Ono lo ola whātua tua. Ma lo ola te tonu I le atua. Ne whaiti tia tangata e whātua tua e whasi o tia I atunu e le te tonu I te tonunga whakerisiana. Tele tātou mata iata, ma tātou wawa ai, whasalalaunga o tangata kerisiano e awhaina o lātou soifua. Tau tele foi o tātou tangata nai o tātou tua a o e na oe, avele tala le lei, I atunu whapaupau. Na whasi o tia foi o lātou wola, ma mau ai o lātou soifua I te tonu o atunu sa ngālu rue whabisionare ai. Ono o lo lātou talitonunga I a Iesu Keriso, malona alofa tunoa. Ma le tala le lei o le wha o le tanga Iesu. Nea lai, toi whama tala Iesu I ona so. Whai u le whai upule su maltolu. Nea wawea matua launga. Ao le tu mau se yo o le ngatanga. Wha o la ina lea.
O alawa whainga tātātou te whengai. A o a foi toa tū ngāo le o langa nei e whengai ma le tangata soifua. Tātou ta lia le moni e tātou te whengai ma whainga tā le o langa nei. Ai mai se whainga tā tātou te whengai ono le soifua whatuatua ma le ola tali tonu o le tangata. Ana lai a mai ma le whiau le a Iesu. A o le tu mau se i o le ngataanga. Whaola ina lea. That's the message. O le whiau na Iesu le ua tali ai i ona so. Whaasino atu e ona so le matango fio le malu malu. Ai o mai e Iesu lana whautuanga i ona so. A o ina whengai o tō ma pupo ngā ono lo i ngoa. O le tu mau se i o le ngataanga. Whaola ina lea. A o ngalon tolu. E tala ina pēr le tala le lei o le malo. O le atua i le atu lau lau. There will always be a continuation for the preaching of the gospel all over the world. Whāwau pēr. Ele nā lai on whitalai Iesu e moni o te whaiatu i ate o tau e o mai nei mea uma i lunga o le. Whitalai Iesu e tala ina atu foi le nei tala le lei o le malo i le atu lau lau uma e whai ma moli mau inu uma o na o mai e leo le ngataanga. Whamuli muli au na whai Iesu lan whitalai ngai winga i le ngataanga, le mele na fesili ai o na so, o a whea. A o a wha i longa o le o fio mai, ma le teime o ngataanga, a lea lai, e alu wha so longa o le whitalanga Iesu. Whatawa wha ai, wana wha mtalanga i le ngataanga, i le whai upu lea le ua whai e Iesu, e tala ina atu foi, le neitala le lei o le malo, le atu lau lau uma, e whai ma moli mau inu uma, ona o mai e leo ngā taanga. E fō ringa mai e leo whata ua ina i Iesu le toia fio mai ma le ngā taanga. E kalesia e kalesia ua vea le toia fio mai o Iesu ma le aso ngā taanga ua vea ma mata upu o ngā tutonu o latu tala inga. Tele kalesia ua whapena la tu tala inga. Pia ngai uma le whainga o latu mōli maua ngai le toia fio mai o toi kitia fio mai ia maua mai o le fio mai o Iesu o e li liu. Ia e kalesia whai ma latu waisu ia le tala inga lea. A si sila le whaatu langa ina i Iesu o lana tali o na so. Fō ringa mai o le aso ngā taanga o se mea mamau. E leo fina ngalo Iesu e vea ma mea o ngā tonu. O lo fina ngalo Iesu ina ia moli mauina le malo le atua lea ua whaai loa mai e ala ia Iesu Keriso lo nalo. Mea pito sili lea o na ngai ai fina ia mole mauina pere tala le lei o le alofa tu no le tua e ala ia Iesu Keriso ta tia pere ngā taanga ia e leo se matafa ioi lea al tangata soifua tafa ioi nā le atua tafa ioi nā le atua e no fisili so o Iesu ia Iesu po a fea e tali Iesu e nā le atua na teilo e leo se matafa ioi la tatu po ne matafa ioi foi so o Iesu lo lato anau po a fea a le ale taimi o a whailonga o le o mai o le ngatanga o le mea pito sili o na tāua i le finangalo Iesu e na ia o le tala le lei o le malo o le alofa tu no le atua tulu inga o le lalangi le atu lau manu uma ia o le tiute le mea leo o tala noa Iesu i ona so
o loto tiute o le whao, o le tala le lei o le alofa tu noa, o le tiute foi leo tātou. E leo se tiute o tātou o le mai tau, po a whea. O mai eile ngā taanga. Au o ngai a Iesu lewa, au mai mo i tātou. Whai e paulo lana mo li mau wha le whatua tua, whātangata o lo i ailon talitonunga i le alofa tū no i Iesu Keriso, ai leo le aso ngā taanga ma me te tupu ai. Whai e paulo lana mo ni mau wha le whatua tua e whapea o whasa tauroina i maua whatasi ma Keriso. E leo toi ola au, a Keriso lo ola i to tonu i a tau. O le ola foi o te ola ai le tino, o te ola i lava i le whatua tua i le alo le atua o le na lofa mai a tau, ma fo ina mai o ia e ia mo au. Me au pito sili lea, ona tāua i le fina ngalo o le apostolo nu ese. E leo le turi loa po a whea e toi a fio mai ai Iesu i le lololangi. O le tiutel na o le atua. O le mele na o le atua na te sila fia. A le tiutel o le tangata. Po so i fua Keriso i lona o langa. Po atangia Keriso i lona o langa. Po moli mauina le soi fua ofo ina mai o Iesu Keriso i lo soi fua maloola. Mea pitini leon tāua. Tato iei le vai tau o le anga ia tui popo ngā o le tato o li faola. Mai o se vaenga pitini leon tāua o onga wha Kerisiano. O le maliu o Iesu Keriso i osi tau langa ai mo oe maa. Ma le alofa tū noa o le atua i le tangata na sala. Dea i fitalai ai Iesu au au whapea lava o nā alofa mai o le atua i le laulangi. O iau mai e lona atali e tō tasi na i le whano se tasi e whatutua i a te ia. Ai a maua e ia le ola whakavau. O tātou whaiva ia, ma o tātou tiute ia, whātangata Kerisiano. Ia tū mau, ia aua nei whase ina oe. Ia e mana tua e iai popo ngā o le ola mōni mau mō Keriso. Ia e mana tua o lo tiute o le vea ma mōni mau i le whao le tanga Iesu Keriso i lona maliu malona toi so i fua manu malo. Eo tātou te tālo. Mātou whanongo longo i lo whetala i mai. Malo o mai o le whamanatu iai mātou i o mātou tiute ma o mātou whaiva whaaso i lau fio. Mātou te mōli mauina ma tū maulo mātou whatutua i lau fio. Mātou te talia whaingatā ma popo ngā o le ola mōli mau. Ma ia vea foi mātou ma o mātou ola e mōli mauina lo alofa ma lo wanga lelei. Ia e whaloto te tele i mātou. E na ia o mātou i loa o na whamua mua oe ma lo alofa tūnoa i o mātou ola. Wow, mātou te tālo e ala i rūla ma suafa i Iesu le li i mawhao. Āmene. Feel
Lua salau lima sutolu pese tātou te whai wai. Ia, ma whamanuia, ma whātou whātua i fwoi ai lātou o lo tāpua i ma mau mai. Ia, whamanuia le atua nei vai aso tiu te ma whaiwa tātou toi whēloa i le vai aso a sau. Yeah.